Никогда не сталкивалась с таким обслуживанием. Пришла филировку ребенку сделать, на что мастер, отвернув свое лицо, сказала, не буду я этого делать. Куочун кыйтара барар эбит да. Невоспитанные. А администратор стоит, молчит. Не завидую ходить туда. Если там так разговаривают с клиентами, как можно доверить им свои волосы? Ваня, дьэ хонобуккар улахан махтал. Булага кэлэн ыалдьыттаан көрсөн ааспыккар. Хаҥыл үлээн кэлэн дии Дьэ көсө дьиэппит Ньургире кэллэхэ биллэр. Үчүгэйдик. Үтүө сыданан буоллун. Биһи бу баанньаҕа утуйан туран. Үчүгэй баайда утуйан хас чаас? Сэттэн чаас, аҕыс чаас утуйдубут быһыылаах. Онно бу ханна барабыт диэн буолла? Баттахпытын кыриттары курдукпут. Бастаан гош. Бастаан гош баттаан кыттары. Онтон спорт мастерга барыппыт. Маһдьама куорат. Аквапарк. Аквапарк Плаза диэҥҥэ. Уонна маннык потиха иһийдэн тугу былааганы көрдөрүөхпүт. Да. Туох чинигер? Бүттүү сүрдүк мастыы диибит. Эйиндэ. Бес этээстээх дьиэ турар бля кытыыр онтон өссө икки этээһинэн үрдүк ол. Бу киһибит хаха эрдэ таххыбыт эмоция буола. Жёстко көрдүк мастар. Бес этээстээх дьиэ хаалар. Да, Игорь? Тоҕо бес этээстээх дьиэттэн икки этээһинэн үрдүк. Баттаҕын аккуратнай Бэйэлэр уонна квадратын үүнэллэр да. Аха. Өссө төгүнүктэр бааллар дии. Ханан дальше барабыта. Аха, дальше. О поворот. Э, манан киирэр. Манан киирэр сир баар буолла, онон киирэн хаалар. Манан да. Аха. Вот вроде экспресс. Баттахпытын дьэ. 300, да. Аа. Уолу үс мэхэ үлей саайыктара. Дьоллому эргин көтөр эрэ парахмаска ки. Нүрүнгириттэн парахмаска Бу сыаналара маннык. Балага. Үппүт эттуо этте. Да? Местное производство. Манна Амурка киэнэ вот. Кока-кола утум булбатыбыт. Овощи маннык. Игорь килька биэһин тоҕус окуба диэн киирдэ. Килька иһибит да. В поисках Кока-Колы. Манна маар пиано баар Да? Кырба маһыҥы киирэ сылдьыбыт А? Ну. Туох гынатын көрдөрүөххэ эбий. Яшкина аҕуһунаҕа суохан. Бу тураллар дии. Так. Ити хастаай? Итии Бир литр этэ. Бир литр этэ миһэ аҕыста. О, флеш төрдүн үс, төрдүн тоҕус. Ата скидкаламмыта буолааты. Акция тағылан. О, насақтари бар де. Маны бар болабытын да. Вообще тема его. Вообще грушевая буолла вообще лох. А? Ылабын. О, Иркутскайга олорон маннык майонезынан аһаан иһэн кэлбит. Оһуобай булааччы. Сыанатын наһаа таххыбатах эбит. Дээх куола сыанатын билбэтибит. Доширак биэһин түөт иһин диэн. Эн биирдэ. Оннук курдук Күөн сэттэ дьыл курта. Чэ үс соккуойанан диэбит курдук да. Мохорун 66 уһун биэһин аҕыс макфала. Золотая семи 160, Дива алтая 119, Анинская 171. А, ну ладно. Кимэ отут. Кимэ оһоҥолом ньиэрбийтэ. Хахыр? Тоҕон. 35 тоҕус инде курдук. Я примерно чувствую даты итини. Бу отон баар чэпчэки маҕаһыын буотаа буолу. Типа супермаркет бат. Ханна бааргын? Бааллар аа. Ким бу көрүстүм? Робот моднай бää болан да. Улица, Уверенный. Улица Лозой 50. Да. Кэлэммит. Спортмастерга хатыы бардык бу киһибит. 2 километр хаамтаран эрэ. Увердаан биспэккэ дии. Баня пула автомойкаҕа барбыта. Уочара түһүннэ. Икки уһуккаҕа этэҥҥэ хаалыы курдук буоллубут быһылаах. Тойоха бүгүн тугу да успейдыахпыт уоҕа. Маҕаһыыннарга иһин буолу. Улаханнык. Билин спортмастерга диэхпит. Баҕар эбиэттиэхпит олох 12-ни ааһан хаалыа. Онон арааһа. Уонна хаамай проблемата диэн дьэ туох эбит. Дьиэ снимайдааһына бу сезоҥҥа. Бу куорат биир районун барытын звоннаатым. Ох, барыта забронированнай. Сентябрь бүтүөр дылы хүббэ үс августка дылы диэн. Онно ити биир эмээхиҥҥэ эрийэ аны 12 кэнниттэн эрийэн баар биир суукка. Биир суукка баар диэтэ. Короче, ону биэриэн сөп буолуо. Онон дьэ, буоллу. Дьонум олох аҥата суох баран хаалла. Ылайбыттар быһылаах. Онун үчүгэй погода. Баттах кырыттаран үөрүү. Э, баттахпыты кырыта, көрдөрө баттах. Куорат А, бу. Нюрнберге кырыттарбатыбыт, куоракка кырыттарбатыбыт, Бастаахха кырыттарбатыбыт. улаханнык айдаа бакка Манна кэлэ просто кырыттарбыт. наслаждайся Ну. гына хаама сылдьабыт. Үчүгэй үчүгэй баайы. Погода олох оһуобай буолбут бүгүн түүн ардыыр үһэ так. Балаакка хонон буттуга. И элбэх хаҥараа наада ох просто манна момеҥҥа хаамыахха наада. В моменте. Я в моменте еле. Оп, кэргэним эрийэн эрэр. Кэннээн кубриги эми хутерон диэппэр биона коебен бесин. Хата. Оһуой эбит да? Хото иннинээг коврига була барыта коврик барыта киириэхтээх. Иннинээг икки коврикта диир. Оччо төтмэ. Ол кэннинээги мет диир. А? Оччо төтмэ биэн. Ол аты гыналаахты деп чикиди. Хаддер олохта би би кэннинээги коврига биэн. Туспа оппой. Туспа биэн оппой. Мен ханаабар чэпчэки диэхин 5 маһа им булааччыбыт. Бу хантырга кэллибит. Көрдөрүөм. Я плавки ютуна кэллибит. Энне отут бырыһына скидкалар Ра, эбиппат. Это обычный ылыхны. Буду плавательный да ме? Ким дени? Плавки шорты мужские. Вот они барра болду. Механик тахпына. Манна бу диагонально перебирать так Ханна кэллибити? Торговый дом. Центральный рынокка. Рынокка кэлэн хааллыбыт. Тоҕо болой? Коридор Гоша. Без комментариев, да? Без комментариев. Рынокка кэллибит. Кумаанньык үсмэһэххэ. Бу косилка генер вот. Это мотокоса, да? Түөрт мэһээх инде курдук. Манныктар иин. Наскара Гыналары хулин батахта ыйыттахха биирдэ этэллэр. Аһаҕас өттүгэр кэллибит. Тыһыынчалаахтар иһин. Биэс мөһөх. Кроссовкалар биир тыһыынчаҕа. Түөрт паара наскы мөһөөх биэһин да. Куһаҕан үлэҕэ хамнаска кэтиэххэ сөп по түөрт паараны. Аны иһигэр киирдибит. Кыччатан начааста. Абатайдаах улахан эбит. Ырыынак эбит. Балтар барыта балтара тыынча да. Баннер ер. Баннер опять. Улахан баар рынок эбит территорията. Ол эмиэ турар быһылаах. Торговый центрдара им баам эбит. А, тиийбэ там бу ол эмиэ зданиелаах. Бу эмиэ улахан баар здание эбит. Уһун баай бара турар. Уолаттар олороллор. Кэлбиттэр эбит. Плаза диэн туохха кэллибит? Аквапарк, сауна. Киирэн көрүөхпүт билигин. Савиһа баар эбит. Дакыйка. Ота киирдилэр. Туох баар эбитий? Парилка им баар эбит бата. А? Финскэй бадила. А, да? Онно дьиэхэ хөптүннэр. Инфракрасный диэн баар. Чэ, наһаа толпись гыныма. А, барыта. Э, парилкаланыхха наада быһылаахна. Дара, Игорь түһэн эрэ. Бадда. Сытар бут. Давай. Да давай. Айко. Хадай. Бадда дьэ Хадай Ваня. Чуокай да. Сәһин хыртыбыт. Хас элбэх финскэй сауна бар, уонна ханнык баары. Анараатах эмиэ бааллар бытта сауналар. Үөһэ, үөһэ кафелаах, ол эмиэ түһэр ирдээх, онно онно детскай диэби курдук баар. Ол, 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 онно. Ота парк парилка кийдим. Мен эмиэ бардым. Красиво жить не запретишь, да? А? Таска түһэрэмин да. Дьэ, ыртыбыт аквапаркабытыгар. Үчүгэй баай. Икки чаас ыртып, ыртыбыт, онно тыһыынча уон ой, тыһыынча, тыһыынчаны төлөөтүм, короче, тоҕус мөһөөх буоллаах. Ону мин кыратык уу ыламмын истэҕим дии. Бу бар, заводская 154 диэн аадырыска. Плаза диэн. Үчүгэй. Ону таһыгар буллаҕына туох баар эбит. Открытый бассейн, шезлонг иин диэбит курдук. Онно успейдаан дьыбатыбыт. Это успейдаан буолуо, уосайна сылдьыбатыбыт. Блин. Умна эспиппит. Иһигэр дөһө оҥордубут. Туох баар барыта баар. Соляная пещера иин диэбит курдук. Турецкай баня иин, парилка, инфракрасная иин диэбит курдук. Ол иһин үчүгэй уопсайынан кэлэн көрөөрү сылдьаарын. Уонна иннэ морской уу баар. Onun течениетинэн илдьэ барар бэйэтэ. Онтугута буолуой. Онон эмиэ ырыттыбыт. Бу нэһиилэ дьиэ буллубут. Буллум. Эрийэ. Аренда посуточно. Оһуобай эбит. Икки аҥаар тыһыынча икки хостоох. Уолаттар алта мөһөөх үлсэ биэстиинэн барахсан. Үчүгэй баҕайы тупсаҕай баҕайы квартираны ыллыбыт. Четко. Это биир уккаҕа дьэ. Хасын, хасын дьоннор, атын дьоннор кэллилэр. Бу Вообще четко. Оҕо киэнэ тадына тура. Бу барная стойка энди курдук. Тимац. Телевизор баһаам. Чуоккай да? Мин манна туйум. Инна. О. Опа! Ахсыс этээс. Благовещенск көстөр. Бу сквердere турар как раз ровно. Тема. Диэбитим буллубут. Билим буллаҕына китайская кухня боруобалыыр Циндао. Циндао. Самый үчүгэй отзывтардаах үһү. Эксперт. Бикияны китайская сөбүлээбэппин диэтэ ону. Тугу Плов. Плов в кисло-сладком соусе. Уонна куорат ортотугар булла маннык дьиэлэр баһаамнар ынтырыгар. Дьоннор олороллоро эбитэ дуу, олороллор быһылаа, ол МТС интэриэккэтэ турар. Историческая ценность эбитэ буолуо дуу, туох эбитэ буолуо дуу билбэппит. Кэллибит аһыырбытыгар кафе китайской кухни Циндао. Дьэ киирэн боруобалыахпыт. Уолаттар фотосеттаан эрэллэр. Красавчиктар. Дьэ киирэн боруобалыахпыт. Или буну рвать. Чун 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 чун. Драконнар да. Золотой дракон. Ну. Здравствуйте. Здравствуйте. О, Будда олорор да? Зачем нам делать, чтобы сейчас уже парни рассчитали? А, четко дии? Вот наш счет. Нормально. Мухамбаев. Хайда эбитий? Спасибо всем. Что? Үчүгэй диэти. Ооба. Игорь? Саҥа боруобалаан эрэ бүппүт. Айан баран Баша боруобалыы илик. Дьэрэ, дьэрэ, дьэрэ. Дьэрэ. Тугу иһиэн араан? Билбэтим атта. Эти өлбүт ынаҕы. Туотта үчүгэй. Боруобалыы илик. Үчүгэй эбит да. Сочный, мощный. Дьэрэ. Тофу диэн туох эбит? Соевый творог эбит. Дьэрэ. Из бобов. Туох да атын оҕуста. Иннигэ амсайбатах эбиккин баһылаахпыт да. Омлет курдук. Омлет курдук. Жестко маннык избитая омлет курдук. Да. Ааспыт барыта кэллэ. Ууруннум иин. Аһара бааһа кастанаахтаан биспит эбиппит. Дии санаатым. Куттанныбыт. Баты киибит диэн. Токку көтүстүбүт. Но билмин. Бес аңгырыллы. Ну, бачча болду. Төрт төрт мөк бес. Оҕой. Уолаттар хиэбэппит теман бартын лабыйан бистилер. Утайдаахчыннар. Баня тофуну хөбүлээтим диэтэ. Барын хөбүлээбит өссө. Игорь ханнык ордорду? Свинина була. Свинина кисло-сладко мне. Мен свинина еще Онна тоже пельмень еще это. Онна? Онна хатар. Вот, на сковороде, А, на говядина. сковороде. Ага, еще. Тынчым хапты. Неме ол свинина өлөр. Дьэ бу набережнайга кэллибит. Бу. Бу Бутайдаах улахан Россия былааҕа турар. Улахан дьиэ аҕа. Олох тэлибирээбэт даҕаны диэбит курдук. Тыаллаах арый. Дьэ бу набережка кэлэн тугуттан биир достопримечательность будет. Онно уруктаах паузалаан көрүөххүтүн ааҕыаххытын сөп. Дружок диэн ыт бу. 13 сыллаах наводнениеҕа. Тугу эрэ гыммыт диэн оттон этэрэ аахпатым атаан. Ааҕаарым бэйэҕит. Дьэ ол Кытай турар. Город Хэйхэ. Колесо обозрения лайна эбит ордай улахан. Баар этэрдэ эмиэ. Амур өрүһү аата Кубри. Оннук ээ. Баанньа бэйэтэ дьиэтигэр буһарбыт алаадьытынан. Алаадьыбытын дьэ сылдьабыт. Оннук эбит да. Алаадьыгын Амурскай тигр кэлэн дии. Уолаттар электросамокатынан дьэ диэтилэр. Ону дьэ быһаарса кэллибит. Зарегистрируйтесь в приложении, введите номер телефона, чтобы привязывать дыгын, сканируйте QR-код на руле. Бу диэки кыраһыабай эбит. Сквериктэр кыракый. Это набережный тула барытынан барар эбит. Ок, стакаммыт түстэ. Улахан тигээ дьэ. Хадда лаҕана стакаҥҥын да. Вот аны мороженое тураллар. Игорь Игорьга. Международный мост. Баран калета, полтора часка бес мя. Памятник баар эбит маннык. Тибириден, онон манан ди. Чокойдоом. Суоны. Бу. Тема отта. Көддөрө көддөрө. Көрүҥүтүй. Кырдык көддөрө. Уолаттар. Хайы баскетболу келди. Мячиктаах. Мячиктер оҕо. Мячик быдьыллар өйдө олорто. Дьэрэ дьэрэ дьэрэ. Баскетбол. Баскетбол. Икки оонньуу дьыллар уолаттар. Браво өйдөөбөтө. Дьэрэ. Ваня yürü. Оо, хайа киирэ сыста. Пробежкалаата. Хай ол такаястыгыты. 5-2. Кэйдүүт. 5-2 кэйдүүт Түргеттер була. Роллар де. Ну, так кэйдүү да? Отон пляжныйга бараппа волейболга. Буду роди. Волейбол баар эбит олоттор өссө. 4 хадина. Ваш выход. Волейбол баар эбит олоттор өссө. Пляжный 2 на 2. Пляжная, да. Музей 19-го 101-го Благовещенского укрепленного района музейа турар. О, жесткая артиллерия. Хабылаах эбит. Ол аһаас курдук гына аана доҕоро хабылаах. Киирэ сылдьыахха баар эбит буолуо. Э, от охсо сылдьар дии газонокосилка. Манна баар эбит байыаннай чаастарын эмиэ халлааттар манна ыыталлар эбит армиялары. Пограничная вышка. Манна тахыахпын маабыппыт. Таһаамматтар. Манна тахатска Пограничная. Парка киирдибит. Ааһан хааллым, көрдөрбөтүм да. Элбэх эбит. Дьокуускайга баар курдук аттракционнар бааллар. Бу экскурсиялар иһин дьаллар. Кыһыл бэргэчэ бэргэһэлэр бэргэһэчээннэр. Мен биир единый форма кэтейдиги булар. Баран кытай рыногы лаһабыт аса. Махан таҕас маһдын Это разын этот единый. Мрамор, да? Под мрамор, да? Туох курдук кырдьык. Дьиҥнээх аа, туох эрэ туох эрэ суортаах да. Искусственный быһылаахта. Бу ону курдук бутый. Киви харбат хыттан көрөр. Хыта суох ти. А? Хам чыычаахтары. Аа. Хахай. Амурскай хахай да? Аяқтар кийлерин гофтары аман турар. Бу туохха кэллибит ha? О, ким диэтэ? Триумфальная арка диэн. Тыһыынчаҕа сүүс алта тоҕуһун биир ыллаах диэн куорат баар оннук ыллаабыл. Гугллаабатаам иһин. Туох эбит? Туох эбит? Ким кэлэ сылдьыбытыный? Николай. Николай второй манна кэлэ сылдьыбыт ол иһин. Манна кини чиэһигэр оҥорбуттар эбит. Олох старославянскайдыы уһуруллубут. Площадь Победы быһылаахпыт Кыайыы победаты. Кыайыы болуоссата. Ыраахтан уһуллум. Чугаһыы дьыбатыбыт. Да. Бу Острова диэн торговый центрга сылдьабыт. Улахан баҕайы эбит. Маҕаһыын барыта бар. Оһуобай. Киһи түгэҕин булбат. Кэллэххитинэ манна сылдьаарын. Эмиэ фирменнай таҥастар үксүтэ. Фирменнай маҕаһыыннар. Биһи бу узбекскай кухняҕа Узбекистан диэн рестораҥҥа кэлэ сылдьабыт. Оһуобай үөһэ летний верандалаах иһин обстановката үчүгэй. Ха, уолаттар, хайдаҕай балаһыанньа? Аччыктаах барда. Кэтэһии процеһа. Паанньаҕа эрэ аҕаллылар да. Табака акаастаттым маҕабыккын биир чааска таһааран диэтилэр ол акаастанным. Чэ, буоллун. Чоккай. Да-да, хайдах эбитий? Астара. Ого. Амсайдын дии. Туох диэн Машкурда диэн. Машкурда. Ириистээх да иһэ. Горох, горох ти. Горох. Горох да. Тут гороховый. Где-то. Куттала горох. Хорох ардыгар. Куттал эйиэхэ суох бүгүн түүн. Опа! Оргуйбутун аһыллар Ничего себе. Сыа эллэр дигра. Чэ, приятного аппетита. Биэми. Олох оҕолор быһылаах. Постоянно бэйэни хойулуох. Мен өссө саанын тэһи кэлэр. Хас грамнаах тиэдэ интигэй? Ипи гына аһыллар. Хас грамнаах? 300 туспа, 300 туп. Опа. Өссө улахан улахан да порцията. Энергетик. Ой, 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 ой. Ху-ху-ху-ху. Спасибо. Он охота рыбалка маленькая. Оружейный маленький здесь. Метры на 308 метр. Ол Громовскай бабы да. Үөпүрдэр 365 5 Это бы тигр курдук берсин эме бар. Два патруха бегала. Ну манна. Два патруха бегала. Батругина. Или Nissan Center, Attic Motors, X-Trail'lar. Trade-in 700 тысяч. Онно буолла Renault бар, онно Hyundai. Э, бу 2 миллион 500 манны бода чокай бу. Батта туора программа болоа булу. Год 19 КПП, СВТ, полный привод. Эй, схайда 2 миллион 500 болу. Бу 2 миллион 300 болар кыа буох бу. Патрал. А, 11 ыллаах диэн да. Трейдин диэби курдук эпатта. 2 миллион 200 да. Хаҥа массыыналар турбаттар эбит. Трейдиннан төннүбүт массыыналар эбит. Ничего себе. Дьэ, киэһээҥҥи Благовещенск. Ынньана түһэн бараммыт таҕыстыбыт. Күүлэйдии. Билин киирэн олоро түһүөхпүт. Онтон эмиэ тахсыахпыт. Манна киирсэн кыайдым. Брюс Баффет! Это не Дьырай. Уонна Сандерс. Сандерс. Уонна мен обычный человек. Бу светофордар бааллар дии. Манныктар барыта. Ыраахтан көстөр, көҕөрөн, кытаран. Уонна куорат бэйэтэ маннык Ол көҕөрдө. Ол өттүтэ кытарда. Еще удобный баар. Ол халгы надо ол ол курдук бара тураллар. Пачка Бэйэтэ куорат туох курдук буолан, сетка курдук буолан удобнай баҕайы. Четко. Биир километр буолан ба светофор кэлэр диэбит курдук. 5-3 метр ду. Онтукатынан удобнай эбит. Wanna have control. One perfect body. One perfect soul. Want you to notice. Түүҥҥү набережка ырыа-тойук киһи бөҕөтө баһаам. Самокатта, электро. Ол-ол Хейхе уот умайан турар. Оһуобай. Бүгүҥҥүтэ өссө хайдаҕара. Аччаан. Ото күүһэ элбээн. Уолаттар бомо тураллар. Бу памятник кудыгар кэллибит. Ыттаах пограничник. Көрөн эрэ буолта. Хайдаҕай? Үчүгэй да? Төһө ылайдыгыты? Үчүгэй диэ? Нормально. Мантан киһи дискотека буолбат. Бабаппыт. Кырдьаҕастар утуйа барабыт. Кырдьаҕастар утуйа барабыт. Дьэ манан түмүктээн биһим видеобун благо туһунан обзору. Подпискаланың. Подпискаланын, лайкта туруорун. Комментарий говорю. Комментарийдан, лайктан. Дьэ үчүгэй О, түһэ Бу нені бар да Хадда бити? Эйина. KFC уонна Гладиатор. Ну, кытаанах үлэ кэннэ. Э, үлэ буола. Хөрүү кэннитэ. Хөрүү кэннэ. Күлэй, күлэй кэннэ, короче.